Luzon Grid isinairarom sa red as in yellow alert kan NGCP. Pagnipis kan supply kan kuryente nagresulta sa 4 na oras na brownout sa pirang lugar sa probinsya ng Camarines Sur. Detalye sa report ni Don Jimenez. Nagpaluwas in yellow as in red alert ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa bilog na Luzon Power Grid ngunyan Aldao. Sa anunsyo kan NGCP, nagpuon kasubagong alas 9 nin aga hasta alauna nin hapon ang yellow alert. As in sinundan ini kasubagong alas 4 nin hapon hasta alas 9 nin banggi. Mantang ang red alert status man pigtaas puon alauna hasta alas 4 nin hapon. Buot sa biyun kan yellow alert, mayong bastanteng energy reserves para sa operation kan generating unit, alaga da ipaman maresulta sa power outages. Mantang pigsasakat man sa red alert kung mas naglalala pa ang power supply na pwedeng magresulta sa mga rotational power interruptions. Sa ngunyan basado sa datos kan NGCP, nasa 10,727 megawatts ang available capacity sa Luzon Grid, mantang ang peak demand nag-aabot na sa 10,585 megawatts. Katakod kaini nag-implementar na ang NGCP ni manual load dropping sa nagkapirang lugar sa Luzon, kabali na ang pirang lugar sa Camarines Sur. Sigun sa Kasureco 2, 4 na oras na brownout ang naeksperyensyahan kan 6 na banwaan sa probinsya ngunyan na hapon na nagpuon kasubagong alas 2 asin madurar hasta at siya na alas 6 nin banggi. Kabali sa mga banwaan na apektado ang kanaman, Magaraw, Bumbon, Tinambak, Siruma, asin Calabanga. So, may mga lugar na kaipuhan punduhon mo ng supply ng kuryente para at least maging masimbagan o mahitmuan itong katulangan sa supply ng kuryente sa perang Luzon. Sigun kibukay, pwede pa ining mautroen kaso mayo pang pagbabago sa estado kan supply kan kuryente, alagad posibleng ibang banwaan naman ang maapektaran. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.